büyüsem pilot olurdum. Öyle mi? Evet. Nereye oturdun uçakta? Öne oturdum. Arkaya kimleri bindirirdin? Çalıştan insanları. Çalışan insanları mı bindirirdin? Başka? İzmir'e gidenler? İzmir'e gidenleri de arkaya oturdum. Kimler var onların içinde? Bambi, Başka? Selin, Çok güzel. Peki İzmir'e gidince kimleri alıp gelirdik geri? Merdivenle. Merdivenle mi alırdın? Evet. Bravo sana. Sonra uçup gelir miydin? Nasıl uçardın? Hayır, uçak uçuyordu. Nasıl uçuyorsun? Merdiven neden koymuşlar oraya? Bilmem oğlum. Merdiven uçmuyor. Çünkü merdiven uçmasına engel olur. Hava akışını bozar. O yüzden merdiveni geri çekiyorlar. Uçak öyle uçuyor. Ve yeniden koyuyorlar. Evet. Bu sefer yolcular insin diye değil mi oğlum? Evet. Niye izinsin diye ben pilot olmam gerekiyor? Bilmem. Sen bilirsin. Yıldızı göstermem için. Olmak istiyorsan olursun. İstemiyorsan başka şey olursun. Oyuncakçıdan ben pilotu almak istiyorum. Pilot. Hadi bay bay yap. Bay bay. Öpücük at öpücük.